Qimmera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Hej. Adu. Nuanninga. Una takulaartigu. Sunaana? Nå, ja. Atiniarlugu una. Qanoq atisarpa? Soorlu qilerut. Nujarmiut. Qilerunngilaq kisianni nujarmiut. Kalaallit atortagaat qangalili. Taamatut nutsatik aaqqittarpaat. Arnartaasa. Taava iverutikka nannut meqquit. Maali kalaalerpalungaaravit. Ila, aamma illit. Soorlu inuk. Ateriakku. Nå, uku suniartarunga una. Asukiaq. Kisianni Jokkeri ataasiinnaavoq. Jokkeri ataasiinnaagaangamma suna nallukattarneqarsinnaasarpoq. Olsen. Ja, Olsenertoqarsinnaavoq. Taama Kujataaniilluta. Imaat Olsenerpugut soorunalimi. Kisianni allamik sammisaqarpugut. Nallukattarluta. Qaamaviuk? Angakkuartutit? Naa. Pingasuulluta aamma unammisaqattaartarpugut. Golf? Golferluta. Golfimilu ajugaasaqattaarlunga. Uanga. Joo. Isumaqarlunga uanga. Uanga. Qaa. Tamatta. Tamatta. Okay. Aammami illit ajugaavutit, uanga aamma ajugaavunga, aamma Liammi ajugaavoq. Liammi ilaalumi. Liammi. Ullumikkut aamma tassa takusassavarput assigiinngitsunik. Kalaaliaraq News takusaarfigissavarput kiisalu aamma Giitikut Carstenilu. Oj! Mariasi. Kalaaliaraq News takulaassavarput. Ja, Kalaaliaraq News. Kalaaliaraq News. Kalaaliaraq News aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ullumikkut nutaarsiassani aallaqqaasiutigissavarput Kommune Qeqertalimmi qinigaq siunnersuuteqarsimammat. Tassa meeqqat inuusuttullu angerlajaarnerusalernissaat. Angajoqqaanut tassa kaammattuerusupput meeqqat 13-iinorlugit arfineq-pingasunut angerlareersimasarnissaat, kiisalu aamma 17 tungaanut ukiullit 10-nut angerlareersimasarnissaat. Siunnersuuteqartup Marianne S. Larsenip tunngavilersuutigai meeqqat inuusuttullu illoqarfimmi sequtserisarnerat kiisalu unnukkut kingusippallaartukkut aneertarnerat uffa massa aqaguani atuartussaallutik. Kisianni erseqqissaassutigissuara tassa meeqqat tamarmik taamaanngillat. Soorlu assersuutigisinnaavara Kaju. Kaju angerlaajartuaannarpoq. Massakkullu ullormut sulerisarnersoq eqqartulaassallugu. Tassa Kaju aataaminnik najugaqarpoq. Taava aataap atuartittarpaa marlup tungaanut. Soraareraangami Kaju aneertarpoq. Uanga ilagalunga, imaluunniit Maali ilagalugu, imaluunniit nukakkuluk, imaluunniit tamattaalluta. Taava neriffissanngoraangat angerlartitaasarpoq. Taava Kaju kisimiilluni pinnguarujoorsinnaasarpoq, imaluunniit aataanilu sammisaqarujoorlutik, immaqa soorlu luutorlutik, imaluunniit nallukattaarujoorlutik. Taava arfineq-pingasunngoraangat Kaju kigutigissartarpoq. Taava kigutigissariarluni innartarpoq Kaju. Tassa Kajup ullua taamaattarpoq. Kaju angerlajaartarpoq innajaartarlunilu. Taava ullaakkut itiaarniassagami. Nå, maannakkut allamut saattussanngorpugut. Tassa Indiami hindut nalliuttorsiutigisartagaat Diwali ingerlanneqaqqammerpoq. Tassani qaamaneq qalipaatillu pillugit nalliuttorsiortarlutik. Indiami upperisaq hinduisme atugaasarmat pingaartinneqartaqaaq. Tassanilu qullernik ikumatitsineq ingerlanneqartarluni. Aamma qummoortartunik aallartitsisaraluarput, soorlu uagut maani nunatsinni ukiortaarsioraangatta. Kisiannili Indiami silaannaap pujoqarpallaarnera pujoralaqarpallaarneralu pissutaalluni ukioq manna inerteqqutaatinneqarpoq qummoortartorneq. Maanngaanniit Diwalisiornikut pilluaqquagut. Kalaaliaraq Newsilu naanialerpoq. Takoqqikkumaarpugut, ajunnginiarisi. Bye. Illit? Illit. Aa, uanga. Aa. Watcha! Yes, ajorinngilara. Uanga. Tassa golfertunga. Treerpunga. Uanga nul-tu. Oqarpunga ajugaasarlunga. Okay. Takuuk atigakku, kisianni nalulaarakku. Aa, ja. Kisianni ila, oh. Hau. Kisianni ila kusanartorujorujussuusarpoq iluamik-simagaanni. Nå, taamaattuta. Nutsakka tallisut. Ja. Nujakittuaraannikuuvunga aamma. Aallarteqqaaravit ila Issittormiuaqqani. Ja. Uangalu aamma. Ila. Uanga takusoq. He? Nå. Naggasiutigalugu Gita Carstenikkut takulaassuagut. Ja? Ila. Ikiulaarsinnaavinga? Ja. Qanoq ilissiva? Una. Aa. Aa. Naluara ikiuunnerlunga. Sussa. Aajuna. Aa, ativara. Taamaagunarpoq. Ja. Ila. Nå. Gitikkut Carstenilu takulaartigit uagut takulluunnissuugut. Ja. Takuliuk. Bye. Takuliuk. Carsten, una tusaalaariaruk. Ja. Gitte, tusaalaaruk. Ka. Ka. Ima. Massakkulluunniit. Taamatut torrak. Uangali. Torralaarsuaq. Ja. Tusaakit apittut nuannersumik kikkuluku taakku. Karsten! Blokkimi najugaqarpoq 5. salimi pikani kamma inerparpasara. Ilumoqqinnarkili. Taanna kammaqarpoq. Kinami taavana apalaassagaluarpanga. Kike! Illunnguami kissoqqaliapputuli. Qaapalanga. Karsten aapillertipparma. Uappimmi maani illuteqarpugut. Nammineq sanaaq maaniippullu. Steffi, Barbie, Pasi aamma Frans kusanarpallaanngikkaluarluni nuanneqaaq. Ikinngutigiit illuanut nuannernerpaaq. Tamannguarlugu. Ikinngutigiit illuanut nuannernerpaaq. Nuannernerpaajuarmi taanna. Ilumut. Inuugujoq inimi Karstenip Giitillu apeqquseqarfianni. Aap, aamma apeqquteqartarfik nalinginnaasuunngilaq. Nunarsuarmi apeqqutit tamarmik maani apeqqutigineqarsinnaapput. Aap, suna tamaat apeqquteqarfigisinnaavatit, ila Giita? Sussaajunnaarluta taamaaliortarpugut. Aap. Giita, oqaasipiluttoqaqqusaanngilaq. Aa, sussaajunnaarluni oqaasipiluunngilaq. Ilumoorpit, Giita? Musti sussaajunnaarluni iserpoq. Hej, Musti. Hej. Tassa. Aajuku, Larsiassi. Sooruna ullumikkut taama isumalukujutsigaat? Tassa, taqussakka ingiffigisorakkit. Taava saattuaraapput nulinnut isikkoqartunaat tamarmik. Tiguliaannanngoqqalluni nerineqarsinnaanngippoq. Tamanna nalunngilluinnarpara. Uanga taamatut nalaataqaannavippunga. Taamaattumik Musti, uuminngaanniit kiisinermik sassaalliiffigaakkit. Sunaana? Tap. Banaaneq. Terissamik kaattumik piukkunnarluinnartoq, Musti. Taquarunnikumut. Aa, kisianni una kajortuinnaavoq. Uanga banaan sungaartut nutaarluinnaat kisiisa mamagakka una pisoqangaarami kajorluni. Aqittuinnaavoq uanga taamaattunik mamaanngilakka. Ajunngilarmi kiisisariaqanngilatit. Aap, taamaaliorunngilanga, takuss, takuss. Pulai. Ja. Bye bye, takuss, bye bye. Aa, bye. Maskiina ikiinnarpara. Tassanngalimiuaasiit, banaanitsialassuaruna pisariaqanngikkaluaqqinngasaarnissaassutigut tamaani kajortunik milaaqalaariarmat. Ups. Aajunalu apeqqut. Hej Karsten Giitalu. Paaserusukkigaanga sooruna naatitat oqquttarnersut. Aap. Apeqqut soqutiginaq, Giita. Aap, Karsten. Banaaniutinuna aamma pisoqalilaarsimasoq. Aa, juu, kisianni suli ajoquteqanngilaq. Anaanaga taama oqarpoq. Karsteni, una banaaneq taquarissuat pisoqalilerami, pisoqalivallaannginnerani, aannginnerani, maanna nerineqartariaqarpoq. Pisoqalereersimagunimi, Karsten. Imaluunniit aqajaqqui tungaanukarnerani assiulluni. Aa, Maajun. Hej. Aila. Taamaappami uangattaaq nerinissaa ersigaara. Assaam sussaajunnaarluni qinngarnaq. Uuma banaani pisoqalileriarama suli aaginnarnera. Aap, sussaajunnaarluni taamatut pisariaqanngikkaluarpoq. Aap. Ingasak. Karsten, qaagit. Sooruna taamaaliorpit banaanerusarsuaq? Ha? Sooruna siuit? Qaniarit Karsten, ingerlavugut. Karsten! Aa, pakilerpunga Gitte. Aluu, prinsi? Aluu. Suu, Carsten, sunaana tigummiarit. Sukkulaa kaageeq nalunngilarami ila sukkujuuteqarani avitseqatigiittoqartarmat. Naamik, prinsia, banaaneruna pisoqalilaaginnarnikuusoq una. Taava uanga pissanngilanga. Uanga naatitartarneq ajorpunga. Nalunaqaaq vitamineqartarsinnaapput. Taava aamma illit pisariaqanngilatit. Sussaajunnaarlutit. Qujanaq. Soormi una banaaniutaa kajortoq isumaqarlunga sungaartuusaartut. Tassaana una ukioqqortusilaarnikuugami. Taamaaligaanni aamma kajortilaariarluta aasarput. Soorlu aasiinngooq aamma. Tassa taannaana aamma uagut paasiniaripput, prinsi. Carsten, ingerlasa. Sunaaffa. Hallo, Steffi. Hallo, Steffi. Hallo. Suniarlusi? Unaana paasinialukkipput. Illit nalunngiliuk sooq naatitaq pisoqaligaangami aasarnersut? Suu. Tassa imaappoq kamattaramik. Kamattaramik? Sunamiuna kamassutigisaraat? Tassami nuniatseriarlutik nerineqarnatillu taamaaliorneq akurineqarsinnaanngilaq. Taava nuniattunut akiniaaniarlutik naatitaq tamaanaaginnartarput. Asuki, qanoq aamma ila? Illit ilumoorsoraajuk, naamik ila? Naatitat kanunnga naqqanut pulatertarput. Takananilu tippallutik aqittuinnanngorlutik, qasialuttunillu oqummik ulikkaarlutik, qiviunillutik akiniaaniassagamik. Banaani neripallattariaqarparput, naatitaasiviup naqqanut pulaterluni naatitaqatiminut aqqussilluni sunniinialunnginnerani. Asioreersimassappammi, soorlumi qalipamini oqaqalaalereersimarpasikkami. Tuavi Carsten. Taamaalissimappammi. Kiita utaqqannga. Hej, Busk. Hallo, Carsten. Buski. Una illit uatsinnut nalililaartariaqarpat. Aha. Una banaaneq ila. Allaanngivippat nunianneqarsimanini pillugu akiniaanialersimasoq. Sunaliaasiit una aamma piviuk? Aap, tassami. Asiorpasippa? Banaani aaniaalulersimanersoq. Aap. Naa, ajorpasinngilaq. Milanitsitilaarsimagaluarpormi. Taamaattumik massakkut nerineqartariaqarpoq. Pisoqalivallaannginnerani. Taava nerillugu uloriananngivippa? Aap. Kisianni Buski, nalunngiliuk naatitat nunianneqareernermik kingorna nerineqanngitsoorlutik kamalertartut asiullutik? Naamerluinnaq Gitte, taamaattoqanngilluinnarpoq. Naatitatuku nerineqanngikkaangamik imatut eqqarsalersartut: Aa, nerineqarumasimanngilanga, immaqami aasuuguma kingutikka nunamut kivillutik. Naasussanik nutaanik siaruarteriniassapput. Takusiuk, titartagaqarpunga, ippassaq sanaara. Aana. Voilà. Siullermik naatitaq nunianneqartarpoq. Taava pisiniarfimmi pisiarineqaraanni naatitaasivimmut pisarpoq. Arraali nerineqanngilaq. Taava aalluni aallartittarpoq. Taava iginneqassaaq. Tassanilu nunamut pulateqqittarpoq. Tada! Taamaalillutik naatitat allat naasinnaanngorput. Aa, torrak! Naatitapajuit torrassuit? Aap. Ataasinnguamilluunniit kamaatiinnaat nerineqanngitsoorsimanertik. Nutaaninnga una naatitaliorniarlutik oquttartut. Aap. Ila. Kisiannili naatitat pisiarisimagaanni pisoqalinnginneranni nerinissaat ajunnginnerpaavoq. Aap. Carsten, taamaattumik isumaqarpunga una naatitaq neripallalaaginnassagit. Aap. Mama ajunngivippoq. Una banaaneq oqummik aanermillu ataasinnguamilluunniit soqanngilaq. Ilaana aqialaannguaq. Kisianni Carsten, naggasiummik erinarsorta? Qila? Qanirit? Aap. Ei, au, pu, u, puha. Vitaminitoorujussuarsimasunga maajun. Puha. Prinsi, aas, prinsi, ilumoortumik takussavat. Shoppersuarama. Kiinnamut tarnut 400-mit. Naa, naa, ai, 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 prinsi. Prinsip, ila, sooruna qalipaakkuussuatit sumi tamaanga eqqaannariitit? Taanna vianartigisoq. Uangaanngilarli, Carstenikkulu Kitsilu. Aassaa kusanaq, allanik pisuutitseqattaarniartaraajoq. Sooruna naatitat oquttartut pisoqalileraangata. Ja, sooruna. Kajortillutik aqitsuaranngortarlutik. Aquulerlutik. Maajun. Nikallungalertunuku. Ja, ajortillutik. Nerineqanngeriarami. Imaluunniit. Naanarranneq ajorput aasiusartunuku nutaanngoqqinniassagami. Tipinngitsut. Nilersunninngitsut. Kisianni Carsten. Banani kajortoq ila ajunngilaq. Aap, banani kajortoq suli nerineqarsinnaavoq. Taamaat. Ja. Kinamita nillianerusinnaava, Carsten? Uanga bananitornikooriarmat nillianerusinnaavunga. Piareerpisi? En, to, tre.